Kululamaye dibondu die meme mujanye bualu apa Bana betu, tuakupetangana kabidi lelu dituku dia lumingu dia matuku dikumi ne asambombo a ngondo eu wa muitanu. Bimba nanko bakokola bua butumbi yepwa wa butumbi mbweba ninganyi munga utwimba mawejo wa Isalela twimbila Nzambi. Tshikondo tshimpe tshitudi tufila mu bianza bia Nzambi bua tuetu kumutendelela. Miaba yonso nudi nuikalangana, bunudi nabu mbua kudifila mu bianza bia Nzambi, bualu bua nyuma udi utulombola bonso ne nyuma wa Nzambi udi muikale netu konso kutudi tuikalangana. Kwanganyi munga kungaya bukwapanu bua kumbenga bambenga bua bualu bweba tuluka wenda majunda kwimba senchipenyi tatu chakamba Yesu Masia wamema kuwela mbobo Tshikondo tshia kudifila mu bianza bia Nzambi, tuangate meji etu onso tuafila kudi Nzambi. Balela walela peba nashaka mutuji bungo kitara wikala muntu kakutumane mukanda waya kapesha tato yepo wayisalela teleja kukwimba kwanye imba bipwekela munda walufuke nangenye walufukundila tatu walufukundila mamo wamema kushala nkenga ningani walwa kunsamba yepwa wa butumbi mbweba wakwimbila ne kulomba yepwa wa Isalela twimbila Nzambi. Eyo bana betu, tuakumvua mudi tungimba tutumbisha Nzambi. Nunku butudi nabu tuetu kabidi lelu wa Dia lumingu mbua kumutumbisha ne misambu mu kumvua kua Diyi dia Nzambi ne mu kumulomba kabidi malu onso atudi nawu. Nunku bu mudi tshilele, tuakumanya kuamba bua ne tuikale tutendelela dituku dia lumingu. Nunku badi kabayi bamanye badi bamona bua musangu wa kumudilu dina dianyi ndi Muambi Kapombo, ndi muambi wa mishonyi Muambi Kapombo Mutamba. Nunku tuaki tuakitabuja bua tuetu kuikala tutendelela dia lumingu ne ku dia lumingu mu muakulu wa tshiluba bua kuasha bakuabu badi kabayi ne mushindu wa kupatuka pambelu mu bikondo bia mabedi atudi tuikalangana. Nunku bua bualu ebu buonso buetu tudifila mu tshintu tshimue, nyuma wa Nzambi natulombole. Disengelela dietu kunudi ndia se, panudi nutangila bindidimbi ebi misangu ya bungi nenumone ni nku telefone, ni nku ordinatere, ni nku television, kudi munu tshiala tshikale tshimane tshikuabu tshipueka. Nunku tshiala tshidi tshimane bidi bikengela nutue munu wenu muaba au bua bena biamu ebi kudibu badi bamona bua ne bantu mbasue kuikala bumvua diyi dia Nzambi mu muakulu eu. Tshianana patupu, misangu mikuabu badi mua kutukangila nayi bua ne kakuena bantu badi bateleja nansha. Nuibanye kudi bantu bakuabu, nunku nebitambe kusankisha ba bungi. Nunku mushindu utudi mua kuikala tuenzela Nzambi mudimu mmushindu mishilashilangane. Tuakumana kuamba nunku, butudi nabu mpindieu mbua tuetu kuimba musambu. Tudi mua kuimba musambu wa bantu bonso. Musambu wa bantu bonso udi 126. Musambu wa bantu bonso udi 238. Binuikala mua kutangila nebi nudi mua ku badi ne mikanda ya misambu. Badi mikanda ya misambu mukanda nomba 238. Tubikayi bana betu. Tubikayi bana betu, tukolesha mioyo. Mumasalayi, tulondane bietu. Satana udi mubi, udi netu tshiji. Udi gani lukuna, katuena bamusue. Satana udi musue kutuleja malu andi makole wonso ne dikenga diandi. Ena ne tudinanga, tupite dinyangi. Palwaye kututeya, katumwitabuji. Tukoleshai mitima, Musungidi wetu. Udi mwikutubeta, kandilete wetu. Katuchini tubita, Yesu udikonso. Udi utwipachile, malu mabi onso. Katwena ne bukole, tudi batekete. Yesu mbukole bwetu, natulwile vita. Tumulonde kunyima, katulondi munga. Yeye natupe moyo, netumutumishe. Eyo, tudi tusakidila tshisumbu tshia tungimba Chorale munene wa Kinshasa bua misambu yabo idi itukuatshisha mu bikondo bionso. Tuakatamba kuamba ne bantu badi mua kubelela meji bidi bitamba buimpe, kadi tona katataka misangu mikuabu nutuke mushindu wa kukangula tshikondo tshia kufila. Bantu badi mua kala bafila nansha bualu bua mpindieu bakadi bafila mu ligne. Muntu udi nansha ne dollar, deux dollars, trois dollars, biobi abi bidi mua kuikala biambuluisha misangu mikuabu bua ne tudi mua kukuatshisha tungimbi tudi kuetu bua ne tuikale tututumina misambu, bualu kabena mushindu wa ku kuyenzeja ku ma studio nansha. Nunku ela bintu bia pamutu pa mayi ne upete dikuabu dituku kabidi. E mukanda wa Nzambi udi wamba nanku. Bualu bonso buetu patudi tumvua kuimba kuabu mu muakulu wetu, tudi ne disanka ku bualu ebu. Bamana kuamba nunku, netuke mushindu wa kulomba Nzambi katataka bua kumvua diyi dia Nzambi. Nunku netulombe bua nyuma atulombole, nyuma ikale munkatshi muetu, bualu nyuma wakatulaya bu mulombodi mu malu onso. Atulombole mu kubala ne mu kumvua kua diyi dia Nzambi, ne nangananga akangula kabidi mitshima ya aba bonso badi bateleja mu tshikondo etshi. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Mukalenge wetu ne Mfumu wetu kabidi, Musungidi wetu mene, tudi tulua kuudi diba edi binyike mitu kumpala kuebe. Ndi diebe diwakuamba ne, Tshiena nushiya patupu, nenushiya nyuma, nenutumine nyuma, nyuma neikale munkatshi muenu mu bikondo bionso, bua yeye kuikala bu mulombodi wenu. Nyuma eu tudi nandi dijinga mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kumvua kabidi. Nyuma eu akangule mitshima ya bantu bonso badi mua kuikala bateleje diyi mu tshikondo etshi, bua ne diyi dipete muaba munda mua mitshima yabu. Nyuma atuyishe nangananga bualu bua tuetu tudi mua kuakula mu tshikoso, kadi nyuma natujunguluile bia bungi bitudi katuyi mua kuakula. Mu dina dia Kristo, amen. Bana betu, netubale mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Nsumuinu. Netubale mu mukanda wa Nsumuinu chapitre 23 mvese ibidi tshianana, mvese muibidi. Mu mvese muibidi di dia Nzambi didi diamba ne, Pikala bantu bakane ne bukokeshi, bantu badi basanka. Kadi pakokesha muntu mubi, bantu badi batua mikemu. Pikala bantu bakane ne bukokeshi, bantu badi basanka, kadi pakokesha muntu mubi, bantu badi batua mikemu. Netuye kabidi mu mukanda wa Danyele, mukanda wa Danyele chapitre wende muibidi, verse 46. Badi bamba tshinyi? Badi bamba ne, pashishe mukalenge Nebukadenesa wakatua mpala wandi panshi, wakakukuila Danyele, wakela mukenji bua bamulambule, bamuoshele musenga wa manananshi a mupuya muimpe. Mukalenge wakambila Danyele ne, Bulelela, Nzambi webe udi Nzambi wa nzambi yonso, Mukalenge wa bakalenge, musokolodi wa malu masokoka, bualu bua wewe wakumanya mua kusokolola bualu ebu busokoka. Pashishe mukalenge wakavuija Danyele muntu munene, wakamupa bintu bia bungi, wakamuvuija mukokeshi wa pa mutu pa provense mujima wa Babulona, wakamuteka mukokeshi munene ku mutu kua bena meji bonso ba mu Babulona. Ku dilomba dia Danyele, mukalenge wakateka Shadalaka, Mesheke ne Abedelengo ku mutu kua malu a mu provense wa Babulona. Kadi Danyele wakashikama mu lupangu lua mukalenge. Ndi ngambulula mu mvese wa 43. Ku dilomba dia Danyele, mukalenge wakateka Shadalaka, Mesheke ne Abedelongo ku mutu kua malu a mu provense wa Babulona, kadi Danyele wakashikama mu lupangu lua mukalenge. Edi diyi dia Nzambi. Amen. Bua aba batu batulombe bua ne tuikale nansha tubabadila tshianana, nous allons lire dans Proverbe verset chapitre 29 verset 2. Quand les justes se multiplient, le peuple est dans la joie. Quand les méchants dominent, le peuple gémit. Et nous allons aussi dans le livre de Daniel, chapitre 2, verset 46. On dit ceci. Alors le roi Nebuchadnezzar tomba sur sa face et se prosterna devant Daniel. Et il ordonna qu'on lui offrit des sacrifices et des parfums. Le roi adressa la parole à Daniel et dit, En vérité, votre Dieu est le Dieu des dieux et le Seigneur des rois. Et il révèle les secrets puisque tu as pu découvrir ces secrets. Ensuite, le roi éleva Daniel et lui fit de nombreux et riches présents. Il lui donna le commandement de toute la province de Babylone et l'établit chef suprême de tous les sages de Babylone. Daniel pria le roi de remettre les tendances de la province de Babylone à Shadrach, Meshach et Abednego. Et Daniel était à la cour du roi. Je répète encore dans le verset 29, 49, Daniel pria le roi de remettre les tendances de la province de Babylone à Shadrach, Meshach et Abednego. Et Daniel était à la cour du roi. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana betu twakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi kadi kumpala kua kuanji kumpala kua kujungulula mukanda eu ni bikengela bua se tumvua musambu kudi tshisumbu tshia tatu Kasenda Mukole ne tatu Dikangu Mwanzu mushindu udibu bimbila batumbisha Nzambi. Bana ba Kongo tumvanganayi tuikale mu tshintu tshimue bu bana ba muntu umue diba adi muluishi kena manye mua kutubuela. Nzambi munanga Kongo kumupa bubanji butula buhuwe kadi bua bubanji ebu mvita idi itubuelele bikondo ne bikondo ne butudi nabu mbua kuikala mu buobumue bua tuetu kutshimuna mvita ya Satana. bobumue ne masalayi etu adi maye ku Est. Bena Kongo bonso bikale mu bobumue bua tuetu kutshimuna mvita eyi, bualu bua Satana udi uluisha bana ba Kongo. Padi bantu batapuluka bobumue kapu, Satana udi manye mua kunubuelela. Kadi panudi mu bobumue, Nzambi udi manye mua kunulombola ne nutshimuna mvita ya Satana kabidi. Eyo, bana betu, tuakumvua tusakidila tungimba tuetu bua mudimu muimpe udibu benze. Tuasakidilayi. Nunku butudi nabu mpindieu mbua kumvua Diyi dia Nzambi. Tuakubala mu mukanda wa mu mukanda wa Nsumuinu shapita 23 mvese 2, Pikala bantu bakane ne bukokeshi, bantu bandi badi basanka. Kadi pakokesha muntu mubi, bantu badi batua mikemu. Bantu badi batua mikemu. Nunku, bana ba Nzambi, tudi bamanye bimpe bua se, tshikondo tshikuabo nakakula bua se, misangu ya bungi padi bantu babi balombola ditunga anyi balombola misoko, bantu badi ne lutatu. Misangu nansha ya bungi padi bikondo bia masungula alua, panudi kanuyi nutangila bantu banudi nusungula, numanye ditunga didi ne lutatu. Lelu eu Nzambi wakuitabuja bua tubanyangane nenu pa bualu ebu mu mukanda wa Nsumuinu, bamba ne, Bukalenge bua muntu muakane budi busankisha bantu. Bana betu, lelu tudi tuakula pa bualu bua bukalenge bua bantu bakane. Nunku bua bualu ebu tudi tusua kuamba bua se misangu mikuabo, bu mudi bantu bakuabo bamba ne, katuena tuetu mua kubuela mu malu a tshididi, mu malu a musoko. Nunku panudi nuenu kanuena bena musoko, kanuena basue kudifila mu malu au, numanye bua ne bantu balualua kule ne banunyenge musoko. Ngakakula bualu ebu. Nunku bualu buetu lelu budi anu pa bualu bua ne bena nkristo bena kuitabuja butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko bua tuetu kudilamina musoko wetu, bu mudi mukanda wamba ne, padi bukalenge bulombodibua kudi bantu bakane, bantu badi ne disanka. Kumpala kua meme kuanji kubuela mene mu malu onso, ndi musue amu kuima, kuanji kubalulula mu muakulu wa Mfalansa bualu bua tshiluba tshietu tshidi tshipela. Nakamba tshikondo tshikuabu bua ne patuakadi mu kalasa ka buambi anyi mene mbualu budi bantu bonso bamanye mu dilongesha dinene ditudi tubikila bua ne theologie systematique. Ndi ngambula mu tshitupa tshimue tshia bualu budibu bamba bua bena nkristo. Bena nkristo butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko, mu malu a tshididi padi bikala netu dijinga, katuena mua kubenga nansha. Umvuayi badi bamba nunku, ndi ngamba mu muakulu wa Mfalansa bua kumvua bimpe kumpala kua meme kuanji kujingulula kuya kumpala. Les chretiens peuvent légitimement accepter la charge de gouvernants quand ils, quand ils y sont appelés. Dans l'exercice de cette charge, comme ils doivent, ils doivent tout spécialement soutenir la piété, la justice et la paix selon les droits de chaque État. Ils peuvent à cet effet faire légitimement la guerre lorsque les circonstances le justifient et l'imposent. Les chrétiens peuvent légitimement accepter la charge des gouvernants quand ils y sont appelés. Dans l'exercice de cette charge, comme ils doivent tous, tout spécialement soutenir la piété, la justice et la paix selon les droits de chaque État. Ils peuvent à cet effet faire légitimement la guerre lorsque les circonstances les justifient et l'imposent. Bena Kristo butudi nabu mbua tuetu kuitaba ku dibikila didi mua kala dia Nzambi anyi dibikila dia bantu bamba bua ne, nutukuatshishe mu bualu ebu mu malu a musoko. Kanuena mua kulekela bantu badi kabayi bamanya Nzambi banulombola nansha. Nuamba ne, to, tuetu katuena mua kubuela malu abu, nuya tuyaya etu bualu mudi mu nzubu wa Nzambi. To, mu nzubu wa Nzambi tutuyisha diyi dia Nzambi, kumutumbisha Nzambi, tudi tumuenzela midimu nansha mu miaba yonso itu tuikalangana. Ba munganga badi benzela Nzambi mudimu, ba avocat badi benzela Nzambi mudimu, balumbuluishi badi benzela Nzambi mudimu, ba mamu badi balama bana mu mpitadi badi benzela Nzambi mudimu. Muntu ne muntu mu tshitupa tshionso tshidiyi udi wenzela Nzambi mudimu bualu udi wenzela musoko wabu mudimu. Nunku bua bualu ebu numona badi bamba bua ne bikala bena nkristo badi balombola, kadi bikala musoko kauyi ne ditalala, nansha bikala mene bia kuluangana mvita, nuluangana bua nuenu kulama ditunga dienu. Badi bamba ne ils peuvent à cet effet faire légitimement la guerre lorsque les circonstances le justifient et l'imposent. Tudi tumona nansha kuetu ku Congo mpindieu, tudi tumona nansha mua kuamba mukelenge wa ditunga, bualu bua bana betu ba ku esete badi bakenga, badi batata babashipa, bua bualu padi bana betu kabena ne ditalala. Numanye bua ne bukuata mutu bukuata nshingu anyi bukuata nshingu bukuata mutu bukuata makaya bukuata mubidi mujime mubidi kena ne disanka kena ne lutulu bidi bikengela bua ne tujikija bualu ebu bua bualu bidi bikengela bana ba Kongo bonso tuikala mu bobumue Kadi teleja mukanda wa Nzambi, bualu kabiena bifuma kundi meme muambi kapumbu. Bualu bua Nzambi udi wamba ne, mu shapita 23 wa Nsumuinu, mu mvese muibidi, pikala bantu bakane ne bukokeshi, bantu badi basanka, kadi pakokesha muntu mubi, bantu badi batua mikemu. Ebu ki mbualu bundi meme mua kunuleja nansha. Nudi bamanye bikondo bionso bidi bishala kunyima emu mushindu udi bena Kongo batua mikemu, bena Kongo badila, basomba mu buloba buabu bu bapika, kabayi ne diyi dia kuamba. Tudi tuvuluka muambi wa Nzambi munene kabidi wakakula wa dina ne Moseng, kuambe ne, Nous les Congolais, les Congolais vivent as, dans le prison à ciel ouvert. Bena Kongo bakadi mu buloko nansha bikala benda mu buloba kadi bikala ne lutatu kabayi bamona mushindu wa kuikisha, bapitshileku makenga, batueku mikemu. Nunku bualu bua bulombodi bua ditunga buakadi mu bianza bia bantu babi. Katuena ne bundu bua kuamba bualu abu nansha. Bantu bavua kabayi ne ditshina dia Nzambi, kadi misangu mikuabu baya mu nzubu ya Nzambi kadi kabayi ne luse, bakengesha bantu bakuabu. Ebu mbualu butuakadi nabu bua kuakula. Nudi numona nakuamba bua mu kubala mukanda wa Danyele bua tshinyi? Tudi bamanye bimpe, ki mbualu bundi mua kubuelulula kabidi diba didi Nebukadneza muikale ne tshilota tshiende. Wakabikila bantu bena meji ba bungi bua bobu kuya kumuanguila, kumusokoluela bualu buakamonaye mu tshikena kumona, kadi kakuena nansha muntu umue wakamuambila. Bakalua kumuambila ne, kudi muntu wa Nzambi mulelele. Nunku bakaya kukeba Danyele. Danyele wakamuanguila tshilota tshiende. Kadi tangilayi, bua kujingulula kua Danyele mu luse lua Nzambi, bakamuteka ngovena wa mu Babulona. Danyele wakamona ne, mudimu eu udi munene, tshiena mua kuwenza meme nkayanyi. Udi wambila mukalenge munene ne, Mukalenge, biwasua bua kulombola bualu bua munkatshi muetu bikala mu bantu babidi anyi basatu bajalame, malu onso nalongame. Bantu bakane balombola bu bantu badi ne disanka, kadi padi bantu babi balombola, numanye bua ne bantu badi ne kutua kua mikemu. Udi wambila mukalenge ne, Nakusua bua ne bikala Shadrake, Meshake ne Abedelongo bikala balombola, bangata mushindu wa kulama bintu bia ditunga, bantu nebikale ne disanka. Aa malu atudi tupingana kabidi tuetu bena Kongo tumona bua ne nakatamba kuamba ne padi masungula alua, nuenu bena Kongo bena buloba nutangile bantu kayi banudi nusungula bua payabu ni mu parlema, payabu ni bu ba minyampala, muaba onso udibu nansha bangovena, pikalabu bantu badi ne ditshina dia Nzambi, malu onso nalongama. Tangilayi pakadi bantu batekibua bakuabu bakutatshisha mukalenge wa ditunga, enzebu nunku kabuena buimpe, enzebu ne kabuena buimpe, bualu bua bakadi ne bubi munda muabu, badisangana bikale badilumbuluisha bua malu mabi akuenzelabu bantu. Mpindieu nutabale, Nzambi udi wamba ne, Bikala bantu bakane, nansha babidi anyi basatu munkatshi muenu, malu nalongama. Nuenu bana ba Nzambi, miaba yonso nudi nuikalangana, numanye bua ne bua kuteka muntu mu muaba bua kulombola muntu, bua kulombola tshisumbu, numanye muntu eu udi muntu muakane, nansha mu ekeleziya, nansha miaba kayi yonso. Kanuena nu bantu bakuabo badi bangata biseba bia mikoko baluata kadi bikala nkashama idi ne lonji, kayimanye mua kulama bantu ni mu misoko, kayimanye mua kulama bantu ni mu ditunga, ni mu ekeleziya, ekeleziya ipanduluka bualu bua bantu badi ne mitshima ya biuma. Bikala bantu bakane balombola, bantu badi ne disanka, musoko udi ne disanka. Nunku tuli kupingana mu bualu bua di, eh, diyisha dietu dinene anyi di, dilongesha dinene ditu tubikila theologie systematique. Balue batuambila bua ne bena nkristo butudi nabu mbua tuetu kuitabuja bua kulombola ditunga. Katuena mua kuamba ne to a malu a bena mubidi, kadi tuetu tudi bikale muinshi mua diulu ne diba. Tunuambila mushindu kayi? Yesu Kristo udi wamba ne, tudi amu tuelangana meji a malu a mu diulu mutudi katuyi banji kuya, bua anu wakafuma kudimu yeye ngudi mumanye malu adi momu. Bulelela, tudi ne ditekemena bua ne, nalu bua kutuangata kabidi. Kadi disanka didi muinshi mua diulu ne diba. Nudi nuelangana anu meji a mu diulu, malu a pa buloba katuyi banji kukokesha. Malu a pa buloba nga dinanga dia unanga mukuenu. Malu a pa buloba mbua ne ulama ditunga diebe. Malu a pa buloba nga ne tumanye mua kulama buloba budi Nzambi mutupeshe. Pikala bantu bakane balombola musoko udi ne disanka. Bana ba Nzambi, diyi dietu dia lelu diakadi amu bua ne bena Kilisto butudi nabu mbua kudifila mu malu a musoko, mu malu bua ku mushindu wa kulombola. Bua tshinyi? Bualu pa bikala bantu bakane balombola musoko udi ne disanka. Bikala bantu bakane balombola musoko udi ne disanka, ditunga didi ne disanka. Nunku katuena mua kuamba ne katuena mua kuluangana mvita bikala bena lukuna badi batuluisha, batukengesha. Badi bamba ne mu muakulu eu wa Mfalansa ndi ngambulula, ils peuvent à cet effet faire légitimement la guerre lorsque les circonstances le justifient et l'imposent. Mukalenge wa ditunga wakumona ne yeye udi muana wa Nzambi wakumona ne bantu banyi badi bakenga, bantu badi Nzambi mumpeshe bua kulombola badi batata batua mikemu bua bualu bua kuamna butudi nabo mbua kuluangana bua bantu bena lukuna kabamanyi mua kukengesha bantu abu. Tudi mua kubamba mene ne mbena mupongo, bantu ba mitshima mibi, bantu badi bakengesha bantu bakuabu. Nunku butudi nabu bilondeshile diyi dia Mukelenge bua ne butudi nabu mbua kuikala mu buobumue bua tuetu kumona mua kutshimuna mvita eyi. Yehowa atukuatshishe, atulame, atusankishe konso kunudi nuikalangana mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Bua bualu ebu tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tuluala kudi tuasakidila bualu bua wewe udi utuyisha bu bikondo bionso bidi umona ne bidi biakane ne bikondo bidi kabiyi biakane. Mesu ebe adi konso, mesu ebe adi apa mene muaba eu utudi tuakula tukulomba, mesu ebe adi kudi aba bonso badi bakutekemena, mesu ebe adi ku Kongo kudi masalayi adi maye ku esete bua kuluangana mvita eyi, mvita ya bena lukuna badi bakuma mutshima ku bintu bia bakuabo. Wewe wakuamba ne, Kukumi mutshima ku tshintu tshia mukuenu. Edi ditunga dipesha bena Kongo, bena mutumba bikala badikumina mutshima, badi kule badikumina mutshima, bena buloba batua mikemu. Kadi bua tshikondo tshiwakuteka muana wa ditunga, bu muudi wamba ne, Padi muntu muakane ulombola bantu bonso badi ne disanka. Bulelela, Tshisekedi udi uluangana mvita mikole bua bana ba Congo bikale ne disanka mu buloba buabu, bu muwakuamba mu mukanda webe Tatu. Tudi tumulombela Nzambi, tudi tulombela masalayi etu Nzambi, tudi tulombela bena Congo bonso Nzambi, tudi tulombela bena ekeleziya miaba kayi yonso idibu, nansha matapuluka adi munda mua ekeleziya badisangisha muaba umue. Bualu ebu bua union sacree budi buleja bantu nansha miaba yonso itutuikala anu bua kupingana mu bobumue buetu bua bana ba Nzambi. Yehowa wetu atambe kunulama. Nzambi wetu akuatshishe bantu bonso. Tutulombele bambi ba Nzambi ni mba mumpa ni mba mishoni ni mba ekelezi yonso kayi yonso idi Nzambi mubikila bambi bende bua bikale munda mua tshianza tshiebe. Itabuje dibikila dietu, Nzambi wetu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka ditambe bunene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Nunku bua bualu ebu netumvuamu kabidi ka musambu ketu ka katudi basue ka kukanga naku. Eu udi musambu uvua bankambua basamuna nawu Yehowa, bamupa mena a makumbu, amba ne tshipepele wankudimuna biseki, bunda katula ba majiba. Mayi wakapanga njila nansha butuku luayi. Mayi tshiosha ndimba bitotshi mu mayi bishala bifika. Kapia nshikisha bionso. Musasa wa mesu nkama. Kashama wagenda ditu. Tshikololo tshiakamuna tshina tshia lupemba. Lubobo lua mutu nsundu.